Waduh, posko sepi amat nih. Anak bertiga kemana nih? Sepanjang, Semari, Semindo. Tugas dia udah ini waktunya ngeronda anak. Wah, gua mau ngomelin ntar tuh anak tuh, biarin. Wah, gua ke depan dulu coba nih ngeloyok. Jang, si Mindo mana ini? Setan ntar gua main si RT, kagak ngeronda. Ya nih yarin kayak kagak tahu si RT aja tuh. Bacot pada bakua. Ih. Udah parahin ini lah, ke rumah si Mindo yuk. Ayo udah. Buset dah, bebongosan dia no. Tidur aja kerjaannya, Jang. Udah Ri, lu rak sono. Ih, si lu aja. Udah ya Ri, kagak ada keberanian jasa anak. Ih, terus domelin lagi. Kagak, udah sono. Ih. Wendo bangun, sil dangkalan. Set yang kerjanya tidurnya. Lah dasar lu nya ya takut tiga bos sama si Mindo. Udah minggir lu. Ih, nomor ayo. Ih. Wendo, gua mau martabak nih, seloyang nih. Bangun, Dok. Mana martabak mana? Set, anak tetap jasa makanan mah. Si langkalan, gua dilaga-laga, gua bangga lu. Atuh lu, udah durak-durak sama si Mari, kagak bangun-bangun. Kagak buku-buku jasa lu mah. Satu lagian, gua punya duit kagak, gua martabak. Ih, tolol. Lu ngapain kemari? Iya, no, apaan? Ye, siapa yang manggil lu? Itu Mari. Tolol, mentang-mentang namanya si Mari. Udah deh lu kesini mau ngapain? Jeh, pakai nanya begitu si Mindo. Ini malam apa? Jadwal kita ngeronda ini. Alah, iya, lupa gua. Makanya Ndo, abis makan mah lelarian, jangan tidur. Saya melatak nasi di perut gua, lelarian mah. Nggak buku-buku jasa. Udah apa? Jangan pada recet ayo. Ada apa ini? Recet-recet aja lu, pada. Itu teh nyamuk pada bersih kaya. Oh. Ini kenapa lu pada diem aja? Bukan pada ngeronda, pos sepi pos sono. Buset. Lu sih Ndo, kelamaan. Si RT keburu dateng tuh. Iya, Ji, gua minta maaf. Maaf, tolol. Udah, buru. Jasa lagi RT mana nih? Waduh, para pemalas jasa anak muda. Gua suruh pada ngeronda ya para pemalas. Apalagi kalau gua suruh lari ke kelor ke kidul kali. Waduh, gue entilin lah. Takut nggak ngeronda doang anak. Aduh, panas amat ini awap. Aduh, gigil. Aduh, panas jasa. Aduh, mau kubu-kubu. Aduh, ini udah malam, Sucep mana ini belum pulang-pulang juga. Ti, nggak puku-puku anak. Ti, jangan-jangan ke rumah si Saro lagi. Aduh, gua mau gimana bawa motor gua? Ih, kelayapan aja. Coba nih gua ke warung dulu nih, beli koyo cabe cepat biar pada mampu gua. Aduh, lupa gua. Kunci dulu nih. Aduh, biar si Ucep biar kagak pulang udahlah. Aduh. Tuh, Bang Acep marah nggak ya? Gua pulang malam-malam. Tuh. Jangan sampai ketemu Bang Acep ini mah. Ci, dikunci. Wah, Bang Acep lagi luar rumah ini mah. Ih. Jam ke tali. Ada daya. Tuh. Masih mantap dulu dah. Ih. Pergi segala. Kemana kali tuh Bang Acep? Tuh, coba nih ngoyok depan. Wah, itu kalau bukan RT gua udah ngelawan sama gua. Ish, ada nyuruh-nyuruh doang, suruh ngejagain pos di. Gimana nggak ada air rokok, nggak ada kopi. Orang nggak ada kemajuan jasa. Nyamuknya banyak jasa ini gua mah. Aduh. Ri, lu punya duit kagak? Tis, kagak gablok duit gua mah. Kita kalau ngarepin si RT mah kagak ngerokok, kagak ngopi. Tis, dasarnya si RT-nya pelit. Si RT ada nyuruhnya doang. Gimana nggak nongol-nongol itu orangnya? Di. Gak pugu-pugu jasa. Aduh, panas amat ini awak. Aduh, bagian Batak nutup kaki tuh. Raya nutup. Aduh, panas jasa. Gak pugu-pugu. Aduh. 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 Wajib. Apaan? Aduh. Gua mau sampai takut jasa ngeliat lu. Aduh. Lu mau kemana malam-malam begini? Agen Batak nutup kagak ya? Kita tahu gua. Coba lu tempuh. Gua mau Atau beli ada kalau lu mau ke warung mah jangan pakai begituan. Atau emang begini? Kata gua mau setan. Aduh. Aduh, gua ke agen Batak dulu lah. Ngagetin aja. Beli kue cabe berpanas sama gua. Lu sono. Aduh, sial jasa agen Batak nutup. Aduh. Emang tutup? Aduh. Udah malam-malam. Woi, parah ini mah panas jasa. Di, Emang lu kenapa emang lu? Panas, tahu amat gua pulang ojek. Habis litrum kali lu mah. Perjagang begitu. Ini adek lu kemana emang? Hah? Adek lu? Tahu dia orang udah habis ke si Saro dia. Motor gua dibawa. Geblek amat itu si Ucep. Tahu amat tuh anak. Ih. Udah, lu minggir dulu gua tidur dulu dah. Ya udah tuh dah. Lu bangunin gua subuh. Ya udah, cuma nungguin si RT ini. Ya udah. Aduh. Aduh. Teh mana itu RT? Aduh gua mah. Duh, gua asam jasa. Nah, gitu. Demen gua ngeliat warga kayak begitu itu. Gua suruh ronda mau. Gimana ini Bang Acep? Carinya nggak ada. Ih. Si anak-anak pada ngeronda nggak itu? Ih, ini orang ngapain lu mindik-mindik? Wah, maling ini. Wah lo, beneran ada karung. Terus lu, tengkurap tuh lu. Aduh, bagus deh anak-anak gua pada ngeronda no. Maling! Woi maling, woi! Woi maling! Woi, maling, mana tuh maling tuh? Woi, ada maling tuh, ada maling ya. Ayo, ada maling lah. Woi, maling. Cep. Woi, cep. Ada maling, ada maling. Maling, maling. Maling! Maling! Maling, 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 maling. Dia maling. Mana? Mana dia maling? Maling. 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 Woi, kawan gua nih, woi, nih maling nih. Maling. Woi, woi, dulu, dulu, woi, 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 kenal. Dulu, dulu, Maling. dulu, dulu, dulu. Maling. Maling. Buka. Dia pisahin. Woi, geblek ini mah anak ini. Kenal. Wah, woi, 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 jang, woi, Gua sangkain maling ya. Warga sial-sial di mana? Wah, kuda lu. Waduh, kos-kos sepi amat ini. Anak bertiga kemana nih? Si Jangkung. Sialangalan. Gua dibangga deh, gua dilanggalan. Tiga. Je, pakai nanya begitu, si Mindo. Kawayang, lele. Tiga. Saya ambelatak perut nasi gua. Tiga. Lu Sindo kelamaan. RT gua dateng tuh. Iya, mangga. Maaf, tolong. Oke. Lagi. Ke belakang dia lagi di bawah. Tiga. Main pemalasan jasa anak muda. Gua suruh ngeronda ya. Tuh. Maling. Lu nangis soal maling tuh. Maling, maling, iya. No, woi. Maling, maling, woi. Tiga. Maling! Maling, tuh, maling. Woi, maling, woi, suara maling ya. Woi, maling, woi. Mukulin orang nih. Cek, hilang. Maling! Maling tuh, maling, maling. Woi, ada maling tuh ya. Ada maling itu. Maling bener tuh. Cek. Ada maling, maling, cek, maling, maling. Mana dia maling, maling.